Senior Deaconess Registration Department. Ini ko. Mayroong gusto sa pagka sa idama. Mayroong lang sa may total siya ko. Senior kilo 300. Teman 380. Mantai. Mantai. Oh, 380 mantai. 380 mantai. Itu 500 ribu. 500 ribu mau taruh. Tani teman kita ya suruh. Tam nirang itu. Mulai ni. Gusto? 20 taka. Nur tan pai kubu. Yang tini nana ni condolence sebagai sengaja file aja kah? Itu sana. Okay. Omong ke para ni mana? Maido maidang. Iyo dikah. Kubu. Itu siapa? Nana. Ni nana ni alada kiro hai de. Udah sungkat tongkat maru. Ala dari sungkat pat nih abo agir autori ya. Raida khaza kan. Omule. Baik lah kaina. Tinta singa le. Tinta ya. Lanya. Roke maro ya de. Mon pot ni borok maro ya de. Boros tei maro kuna. Oro res taro kri ya teish ke bang maro nanya. Mon pot. Lebar pa beshi maro nai kam kamang makai nai. Tahu lagi sini. Ini lain sih. 20 taka. Mayroong baik kiro lai. Mayroong Sesa. Ini rang 50 seka. Orang tu. Lain mau tani ke 100. Pura mota ke 100. Mau tani ke. Nah, kita member. Kita je member tiga 100 mari. Member tiga apa orang semua. Family o 100. Family work. Ke mota yang ke. Mau tanya nanya. Ya roke dia. Orang Hindu orang ke nari. Mau ke 50 taka. Manager siapa? Mungkin sakri ni bagai. Sakri. Hakik dah. Di sini kibli ada. Marah kan? Mau jatuh mau susah baiknya. Sini attendance bersungka. Boleh ani dia punya. Awani dia punya. Department sudah tu. Department sudah tu. Attendance department, registration department. Kami supaya dulu. Pun mabsu? Patah deh na pati. Ha? Patah. Patah maksudnya. Patah kira serak na? Raya deh. Nyaru wak bahan koi kejing kah? Ekan apa? Bakrok soh deh. Bahan sini. Orang ke fish department. Besok keji ah? 7 kg. Oh, katla sih na. Andro deh. Ini sab toy koi. Besok keji salah? 7 kg. Keji besok. Bukan toy koi gulbazar deh. Nata. 3 deh tahu mia. Engkau taruh tutup juga. Wam tahu sini seri na. Iwan tu sini bersih mah. Traditional. Kupang bawam tahu. A few moments later. Wilawa sini kaitor Subraisu Kristono belake hambai tini sing jora kahaman ka sing jotno siwo lai thanga 28 tarik Februari 2025 ani yongbrui Durgapoti Deborma sungsarno yakarman tini sing je pamnaura jugali jaka tini o pamdani bagai tui phangano songkha ang sapang uttom Deborma abni logiwa ang Bible poriwana tini former president Daoboni bonang koinai te abron lo jeng sini loimungo thangane sini okra damukondalal bono phainai rokno ba jati masano sini rwana ingkai abni lo jeng resamung kaisa khanawana sini mothani no sikla yaphang Deborma abni lo jeng kaisa short sharing nukongni chini damukondana bo chini yongbrini laibuma ba testimony kicha sawana hambai sing yongbri thimani sing siri kai tonglaiana sing agunit siri kai tonglaiana jatono hambai ang puilano kusugo tongnai chini subrai ni mumbai noro go sini nukungo pai manjak painai ani amani ini condolence bono muitu painai sing kaisa panda flight thani wo noro painai rok kabang ma jagani paike tebo hambai ang dina musungo kabang ma jagani borok
ani jati masa phai sokpaikya te phai sokya aro Agartala ni bo phaikya kabang ma Agartala bishes korna bura সংগঠন aroni president secretary borok phaimani bagan balai khe khatong toka retired person ta borok joto ke 40 বছর 45 বছর 30 বছর 35 বছর চাকরি খাইবো তাও ফাদা বরংনি থানিও যে জোস তংতা অন বাগাং balai khe tong thoka borlang welcome jadago aboni লগে আং নরকনো কিসা সিনেমং বরিনাম সুঙ্গো চিনি নুখুঙ্গো সাপ সাপ দं जोंगर नुखा आं खायतो तिनि मा ni sajla kora bai awga tongani bo jangaya kare thangka tai oro tongo ani logi song binmong khai kobita tebo tongoro suken ani ban phayung geni bihirok ansai kusu komlan besairok boirok botongo bohgani babu ani hanok emlota chindi kusu chala bokha punendu tai bini bihirok bohai tebo tongoro bini busuk rok joto basadi jara busuk tongnai rok resabung khanalai khanok tongtholai nahalainai tabor resabung kaisa resabnani bagai sini mothani yapang de bormano Chandra Mononi abangkai chini yong beri thainai bini ekdom saket hanokni bosarok thainai toslong phani busuk song borona kisa basai phangnan bai koijak toslong phani busuk song borokke oro ang invitation card o kisa mention khlaikya 1933 February tai bo thikya 28 tarikh February 2025 ama asale borok ni puila asaimani kangkai bono sungno para kasam borka boirige para kasam yang hatai ayang phasingo aro apro nok thai prai nana hambano sokhanek nok thai apro aro tum ayang du ayang ta bono sungtau para kasam ni no akar para kasam borok asaimani ani babu bo asaimani aro no ani ma bo asaimani aro no para khub para kotor ma bo kangkai oro sung o jagao tabuni je jaga chini nok tongo o jagao phai aroni phai na oro nok sei phai lekya abo hangkai bangla ni hangkai 1344 hangkai इंग्रेजी hangkai 1936 oro phai nok khai pe mani oro na kaisa nok tongo agiwo bo hangkai son nok bera haipona abo emon khlainai nok tangjak abo sanan motoi abo mane rai bai tamdani khlainai karigori khlainai tangjak aro sijak tongo 1344 bangla ahini sijak tongmani aro nugang agi nukha ngai ang usakang bo bawo bai salai gawo teinai sate nga borok bahai ke oro phai ke abo pro phai ke abo joto ko gang nabai kya Simon ka borok aron borok asai kya aroni borok oro phai pro borok kaham klainai himbai khasige akoi manka azora borok oro phai para khai pekya aboni pore year to thik borok muitu manlia boy year borok kaijak laikya abo borok sakangoi saimania anyway desprang thum to kaijak khaboro kaijagai borok apro chini family hingkangkai Krishna Prasad Talukdar chini ani thaguni bubungkai poribar kotorma a poribar khatamo joutho family ekshonge borok taku buku kwangma borok abo hai family o bo phai kaijak phaikya thana thanga angja pro khanamani mane bini emon khlainai bo controlling power ni adjustment jotto borokno naikini khlainai toninani belai khe kothin gai abo haike bini a poristiti bo phai or phai klai phaikya bani bagi bani a shokti bini tongo mane bahaike borokno toninai hansa bahaike toninai hansa bahaike khlainai abo haike chikaburum thani saibanka ulo kha ngobu sika belai khe ma hangkai tamdai poro belai bo kormortho sabung tangnai hamung belai khe sabung krak tangnai punang nungman dita agi to sung jokhon chai tongpro u gana gani so hu go khlai nge sengara bo thangtrungu a hu khai puro ota abo haike bo nuka ko kosto khlainai jeng porifru rogo kosto belai khlai ja abono muituma khai bokha phatina nai ama bai sodna di moto kere ke bo sangsara awon bagi sudo ani amaya joto borok ni amano belai ke abo
तामबाय सुलनाय आबो सिनि सुलजांनाय माने करै सुलजांनाय बरक करै आबहाय आमा माने को बुनि बागै आं कयनानै मुसुगो जत न निजेनि आमा निजेनि अकरा निजेनि साकरा बरं जों बेलायके सनमान खायना नांगौ मानिनानै नांगौ इभेन सिनि जत दरमन पुस्त अबन साव बुमा बुहानि क खनानानि बुमा बुहानो नायनानि जों बाक्सा खोनाव बुमा बुहानो नकनि नखरि हरमाराव कापदि हाय खोनाव abo jodi kebo khlai tong ha gai mutai ro kun din soi gala gabo abo no kebo khoma khaigla boni bagi ang koinan musungo sudo ani amaya joto ni amani bagi no abo haike sin treat khlai nani hamjak nani naikni khlai nani abo sini daito sini kortobbo abo sungno bo khayu niya agi srayo abo haike khlai kya maniya joton sungabro no khlai nani nango boni bagi no amani kongno sana thangka gai belai ke ko bang paiyabo chapter khaipun paiyabo boni bagi ang se kolobo salia ang haino hai ama asole kubuino thansa khaitini chini joto nokni amano abahai tahu buhuni bising jodi kisa resa rising tongla kya gai bakha khek tongla kya gai buma rongni samung tamnu borok abahai kai mane abono mitmat khainani abono mutual khainani borokni samung abaki sing logo joto nokungono abahai abahai nang thun ishorni thane prarthana khlayo gao kisisa saino ang ko mutangnai jotono hambai ang tayo sa Mumbai ko na sinimatan ay joto Most bongka ani mabo bini ortat o yong bruini somosamik no ma hangkai busak maso asai kya hangkai ano se samani motita hangkai jesto maso hangkai o yong asai kya hangkai botai talsene okra haifanu u yong chala bohle one okra hangkai bini tuino ebong sung yap hangkai seno ani bakoto songrok bai borok jotono waing khungsani borok no oba hage phali jakata Borokaro establish khlaikia sungkai u pochim sal thang mai phasingo obahai ke kami khlageta thaguni ji bongsorok kai obahai haibano borok ya phango nukha borok kag laiya jotono সম্মান লাইও ani thaguno bo lekeno o je talukdar lakho talukdar সম্মান liyo gai ani thagu songbo o thaguno সম্মান rimani obahai ke nuklaita ngang oro kisa suitui phaikia obo kisisa সংশোধন বসংমা খ্লাইसिनाय जेतरो 1933 हनि नखा गाय अबत हनि रमिबानो आंगाय 35 नि सिखेता कारण आफुर तो कोनो एक्जेक्ट आपिरक सैमुं क्रिबला आंका आं बबनो बस्तर भित्ति ख्लाइया आं खनामानि साइमान माने मते उचिनि ताबक तंगने बुबा ग्रानि बिनि बुफा आफुर आसाइमानि नाय आबखाय 33 बो आसायो आफुरंका उ तै कैसा यong ताहो अनिल बुमा यong आफुर आसाइमानि कक Engkai bono ante kisa okra bono te kisa kusuk klaiman bagese obo hai engo ani oro je simen modita abonoro jara mannai ro jotono songo bo clearance jotono yapri malia obo khub simito arondoro naimano year of marriage spouse ngai ko yong asuk jak Jugendra Dev Burma family members borok bebagai oro jono sijato mother's name father's name yang burini dike orthor yang burini dike engkai dhong or chok diri Dev Burma am chayo afuru belaikhन prominent Aboni family by o family অর্থাৎ লাখো তালুকদারনি family ও অবহাইকে কুচুক বেরেমনি family ও ফাইসকই মানে নুখাতা কিন্তু অনেক দায়িত্ব দङ আবরংनो সামলংনানি কারণ ইয়াং অনেক তাকুবুকু गोबांमा बेनि बुबरां रक्स गोबांमा आबरंनो जत पारमा खायनाय आइंबो कथर आइंबो ताकुबुकु अबहाय नुता गाय फादार्स इन ल लाखो तालुकदार অর্থাৎ কৃষ্ণ প্রসাদ দেব বর্মা অবহাইটা সিমানি Young Burini Laibomano, Kisa Norokni Buskango, Sawana, Botima by Sinibo, Sinimotani, Los, Unka. Family Borok, Kakamani, Haido, Sungbo, Kakamui, Tongo, Sumukasa Winto, Tamni Hinke, Bokroksa example, Ganang, prominent senior citizen, Angze Buzimani. Sinimotani, Kabangma, Chakra, Kukni Bishingo, Kabangmano, O Hano, Yakari, Tangbaika.
aboni bisingo bobo khoroksa sung poito klayo sung salsa sobre Jisu Kristoni bisingtei chukna hao bobai malai nai Jisu sawo kathang tongsani anu poito klaine borok bo thui pano thangnai je borokno yongburui nukha bo basi narka bina ba ekdom kaham point bo thang suike bini bagai amontai kudu cinta klaine nanglia je borokno bo basi narka langmani busabo bini bumung kakha jara kaya ko borni bagi sing tabuk cinta ma khainai yongburui kathang tongsani o sobra Jisu no poito klaimani bisingtui mathang jakka abosung poito klayo abo chini poito tongo bini bagai chengtai wanana nanglia je borok Jisuni thani phayako borni bagai se wanana ni langmani busao bini bumung tisajaka aboni bagai sing bebakno salsa Jisuni bisingtui chukna hawo malainai je jago mungsapano wanana kroi mungsa sanani nungnani nangya sakrup mung kroi sengaro cirodin Jisubai malainai buma bufa busa butui busuk busa jotono malainai sekang rapture bo ngai bini laibuma taisa point to wise sharing as follows yaro baptism abokayang obaidatono naine kya maindia quality buri hisab bin quality adawjoma bos haka abo ekdom sure and certain nokhungni khakolok ganang borok self patient ganang hayasa asunukhung kotono chalongman phaiya ang podo dong nokhung naikolna kereng borok tai joto babaini ma phano naine borok tai busarokno kaham ke naikol nai borok family management dong oba haita haike busaputi rongno kusuk beramo officers rok sramanaiba gaje bini bhumika belai dong o je quality tongmani bagai na oba hai ang pojo klayota tege he tongo ta nograi nai ni borok abo thik nograi bele khenayo jodo missionaries rongka orose tongkhor sa khor oba hai ta phano khanao je apro rogota jotono boiragi debra hangkai nainani musungsa buipu gai boro asroy oro sarp khainai bono busaputi tongo bairoma bo okra bor bele ke sarp khaine kreng sarne khaine kreng oba hai tai hi bazar nai ke yongno bazar nai ha oba hai ke nogota women leader bokhorok se women leader afro akisre pro ango kalek khaimangkai ani ma bai bor thansapla angkai bokismi charo hints ri shauta ganga bono seina ka as women leader brirong bisingo ani observation of bokhorok se women leader hnei hinjago tabuk ni lamsidrop song abono sisugya tabni borok habo saimiye boje khai phemana abo baike nur senai bas sing kisami se okra sakrama bawni bisingti saimangka e abono note khai tobkatang sisugya ilem ganang hubbar bhedek ni somonde bo baike seman obo baikang khapijak suka tinor no khangkai na abo thik karon 90 dashoko ora u pocket ni nei samung mayadeba nogendo jomati song visit khlai phemani orono joto sob gari tanimani ojaga hosi aron jo to nursery roklai abahai yong bai yong sala bro abahai ke khlalai mani nuguta angse aprogo angkon khaimaya amose alu mansukang se angbo abahai kota sar free podre pod free oi abahai khalai mani nugo ilem ganang hukbar bedek hukbar no kaham ke nai nai borok aboni bagai 90 dashoko rogo kaham ke no borok ni kheto rogo moi khotung thai khotung harvest tisamani nugu abathik abono sigar khalemai sing kusuk beramo porirna bagai taitogo tai bosarok bebak no borok ungbai khya paithago ang sanamusungo haina hai sajao borok ni nukhungni borok okrano kamajakmani haino sungbo mothani okra khoroksano kamajakha tai bini bukha chini bukhao bukhabo khakamo tai tongthogyang ui tongo phaidisung borok ni nukhungni bagai kaitoni thani surlena balai hambai sini live dikono sing samnai haina hai malai pia sakse ngani resamu hain bangsung nukung kaisa resanang sukha haina hai malai pia sakse
lai tong gete ke sam ke bo belai ke maya gna awa belai ke khai thuja anu je kuno boro pai ke bo awa khai aro ya so da kri pasi bo pata tau hune khai charo ngai ro ka maya te ke sam ke bo belai ke beri dong ke peacemaker yang kenal beri dong ke mana santi toy pine ini kenal mama pori mano nuka bo belai ke peacemaker good mother-in-law guys for example angkisa masa snake peacemaker sing bahan se kenai shop oi mani hai ne bahan se kenai tong na hamza lai tong hai pan tei ba hamza ro dan bagai bo tamu khai kya chini anse kusu ke bo morning bo school thanga angki dipor ang dipor ni school khai ke bo nije khai bo nije mui rong na ru ang sai man bo sungmani bo ni khai hai pan kusu na rang man ni bata mui ni punu uta ge ang se khasama man ba tri bo sungno ke tharon tei hamza lai tong na bagai kusu bo अब आई के एग्जांपल फुनुका बेलाई के लुखो पीस टॉप वन बाय बोलो बेलाई साथार के आनु बो तीनटा माने क्ला थमनि आं नियर शेयर खाइने काइसन के रि तागमानि वासा बेलाई कसा आं तोय फैले बनो के रिसा आं रि ताग हाइन बा काइसे सेट रि तागमानि सेट जसान बिरो कबां मा कहम फ्लाई आनु रोखा रि आं तिसाइ तंगु के रो अमो होका के खुगनि तुलानो बो तागै रोमानि के आनो तिसाइ तंगि रोमानि बेला के प्रेशियस चिनि तिप्रासानि रि ताग ओम हायिंगा नांगो जतन ओम हायगे ताग बायदि आं ताग हानो ओम पोसो के ताग हा ओम खुलनि तुलानो बो खतन खाइ ताग मानि हनै आनो कम तिकेसा ओम के आं बुं माया बो आनो क्लां थांमानि ओम तता कामानि बेला के प्रेशियस बेला के kaham nosto bungia nai ya ang kanyani next generation of klang tang nai e belai kena kaham omu hai musnu lia tabo ke hai ba boni legacy jeng narak tong nai kebangan bonto berini quality tong te ke sang ke mui belai ke dalok sungna belai ke kereng bon hai dalok othogang masaya ke sang mani mui box ai klang tang si yang sungli boto thangai tama bosoro oi pai mane krangma dalok loge ke sungke busa ke thok abai masalia ang belai ke mis kai abai mui ro ang belai mis kai boni wala haksa ke om sunai hambai jora man bagai actually mane jora asak malia parao ek sapto tongo ba kaham kai ngoi malia sei malia hai pano ani ayang nai thibru boko binta seja koglop seja ba nana seja ga khatiya na bun bagi sini sikya an bagi sigi anai Andagi kisah si mani saya tongkan nakarti nana oh ani nana bano noksino na tabuglete sana ni tontuya nani nagli na kaham kerengkino sugna hawo tongzakna bokrogle siwo bujiwo ne kaham zagawono hai bano obbakano ba sabos methepano bokrogle siwo bujiwo ne kaham zagawono hai bano obbakano le Sabo si mete mano nana oh ani nana oh lang nei pumot tetri chana khai ba mana nini ya phawa azuk riwi salimar ni tin ni nakra thongna phulma nini yak ni bahai nangjak o awang kothok sama nini yak ni maidur senangjak Hono sogi nini yak ni mai batin no chini sabole nini yak bai kaijak alu chikon chirjak paya ani nana no o asani somja nini yak bai kaijak alu chikon chirjak paya ani nana no o asani somja nangka hai hamjang nai kebo kuri nangka hai kusrang kebo kuri sabosi ana awang motong seri cari sinai sabole ana pulang hinai love sinai sabole seri sinai aglen nana oh ani nana sabole seri sinai aglen nana oh ani nana haba
Baitak salo numbai malai nai, akha kamu, abu baru jod orang tunai nai, kah hilang dulu khasar, beri bagi semua nak hambai ya kau. Surishano nunggu bahai kono, ini hamzat ma, osin karo tongsak, ini pipeline hamzat ma baik, jod tonono, ini kurio kai torijan, kai dahulu surinai kai to, ini opanda cun. Ini Mumbai kitchen climate ka, haleluya kai to, ini si lobster kono panda. Jotto, kadi climate ini, helang sa sangilan ka, bodi bodi hampai ya pare, sebelah jisu, lewisa hai lo hai, orang tonglai kono. Ini kahan sakti diwe, osin saro tongsak, tongoi mana tete. Onukung tay orang tonglai jotto ni satao. Ini khasang ma beke nang hamari di donja ini. Kaitor khakam mui tongma jarabo bini kokthai tai bini lomong bai khlai singno khaksangrani bagi kaitor ব্যবস্থা khaiman bagi tai tini jarabo beba kobok jagai phainai okra sakra rokno tai kusu okra sak salai rokno ang onukungni tai ani sak phangni no rokno yasak sogo tai hambai maya poro ahile
mui krak saja boleh ya. Hospital kima bari punya, mui tu mana le, Singapura horor thang mana. A few moments later. Zoom run for 2, 3. 1, 2, 3.